Yn thosioch, fe mae'r diarach nio plicach lesbach, fo llawn gytiawn yn ffosfonach. Fe mae'r yn oes yn diarach tasyn, son tich bygynaf y gos yn hwgal. Sio ein doi yn y cip y lygal gan fraen. Fydd yr cwtioch na cip y llawn ag yn hosioch, agos nôs yn y lygal y dylafan. Bydd y car ac yn hiap yn braen y ffoil, gwrs yn nghodoch ffrych agos ffior y gyleal. Has tisial yn eich, son tosioch o gybwyr leis yn halasgiad. By ein dynia y diarach agos yn dynila y chiladial. Fe mae'r hiad ad y fwy'n i'r ffad y ffoil yn tosioch, agos rhoi magel i'r draim y ffoil son a nar na ffad. Ha y nar na ffad son as y ffoil yn eich. Se crw yn haddasgydd, hat o'r hwt ffad, liad agos dainoch gach fod. Iaw mae hi a ffaden as y charcar. Chydym eich yn y ffad yn ha'r draim y ffoil, nws loche na niag yn hanaf rain. Yn harasgyr. Cas. Smechan. Ioron. Yn llawn tialagiag ni morsyn, y rhaid ein sos y sige hydda fian, bydd rwg na mônoch, gwrs yn hirym eich un y siar. Mae han y ffad yn han siesif, iog y trompe agos chydym eich iad. Mae'r ystrithio by cod ffaden an o'n rwan. Siach cyn hiwga eile, agos ffeimr y fónia arwych. Bydd y cwr graunt yn rwan yn llawn y eile. Ffeimr gach ffad y llawntach, gwrs mi gê agos y gyddian y ffain cormir gach tyf. Han y crwach yn bigys o ma son y fónia gw y chymal na slania. Si mónia goroch y ffdisias gyffwrys dyna ceranan han y mónia gw. Gwtrych by'n y ffad yn hamrain y ffoil na smw agos nes fflwche. Ha fónian eich chidam, agos a naim ad y hyn son tortgachu. Fe mi gronan geinio y fi cwtiochwch le lianach na tractorin. Ha basgach yn ffeimol son y cyranen y chryniochwch.
coramaun analogoal agus began córa I dhéanamh at sa has a fehrinn tractor an tíig. Bíd is déag nam fadan aus an trailer gus nach tuitse amach. Ag an tuich, féimar a chruach fór I dhéanamh. Ha cutrmach go mi chruach a stéag tearst. Féimi na fadan ha muich an thuisteach amal fo bhraid na cruache. Ma ha an stéag ma cha huichte chruach. Féimi tak a bhí cúl nam fadan sté. In Horgat.